Alain and Mini Laquindanum and family, JR and Kate Dabu and family, Jel Laquindanum and family, Jello Venice and family, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, J and Chi Carrion, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marine, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Menaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Emerito and Zenaida David, Zane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Sion and Almario family, Elizabeth and Rudy Zetazetti, Tessie and Junior Zetazetti, Chito Between, Vin and Oscar Zetazetti, Lynn and Sayuri Itsuka, Lilia Perez, Natividad Alfonso, Chris and Dan Barrett, Irish, Jomai, Enzo, Lorraine Sagmit, Flormelda Sagmit, Josephine Santillana, Seferina Ocampo, Evelyn and Geraldo Between, Pracedes Dizon, Phil and Angie Between, Doming and Juliet Between, Mon and Julie Between, Lady Aquino, Jacqueline Bustos, Corazon Bautista, Antonia Roque, Gloria Vitug, Dimalanta, Between, Dizon, Ocampo, Sagmit, and Santillana family, Piping and Lucy David, Maureen and Laverne Lumanog, Connie and Arnie Ducut, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibug, Elsia Claire, Gabriel, Ella, Quincy Levin, and Elizabeth. Arnold, Yvette, and John Wilfred Sales, Dolores, Virginia II, and Lutgarda Sanchez, Norma David and family, Remedios Suarez, Joel and Desiree Dare, Leonora Dare, Lauren and Marivic, Princess Marie, Mar Lawrence Sunglao, Patrick, She, and Paul Arkin Sunglao, Angel Castro, Charlotte Yuzon, Lucky Villanuan, Abigail Castro, Danilo Castro, Beth and Rolando Malyari, Elisa and Ronaldo Giao, Liberato Salonga, Avelina Salonga, Lopez family, Christopher and Jovenlin, Alexander and Lovelyn, Joy Tolentino, Tixon and Santiago family, Brian Ocampo, Jun Carlo Hueco, Jesus Mendoza, Mel de Dios, Hilda Zapanta, Celinia Gosioco. Para king birthday da ri Cabrine Mendoza, Eloisa Rapay Rapay, Gerald Tolentino, Jeroni Federigan. Para king wedding anniversary da ri Jesse and Cathy Rodriguez. Para king kapasalamatan da ri JR Ocampo, June Ocampo, Jerome Ocampo, Jeremias Ocampo. Para king makatuking kayadwanan di Lorabel Manyalak, Manlutak Medina and Pulintan family, Tita Gosum, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Irene Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Digacomo. Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Tita Gozum, Crisanto Santos, Joshua Angeles, J and Chi Carrion, Nina Gonzalez, Emerson and Kay May David, Erica Zamer David, Alicia Kayanan, Rosie Yumul and family, Randy Kayanan, Apoles and Randy Sanchez, Kirsten Therese Sanchez, Piches Ocampo, pamilya ng Macario at Encarnacion Pangilinan, Rowena Guzman, Russell Giras, John Benedict Between, Iris Joyce Sagmit, Ira Joan Between, China Malyari. Para king kapaldanan da ri Jermaine Victor Fanser, Lucia Flores, Edna, Joel, Rogelio, Marietta, Romy, Marites, Maricel Tapang, Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Josie Hinco, Lucia Flores, Edna, Joel, Mariette, Roel, Roman, Tess, Cecil Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Marlon Roque, Ping Vizcaino, Consuelo Calma, Ernie Echuague, Edna Zetazeti, Virginia Dimalanta, Vin Zetazeti, Romeo, Danila, Danilo, Frank Dimalanta, Ethan Santeliana, Aldrey Pineda, Roberto Alonso, Arturo Alfonso, Efren Roque, Antonia Roque, Seferina Ocampo, Irene Bituin, Josefina Maniago, Rosita Castro, Rosita Tolentino, Ria Cuenco. Para king kaladua da ring makatuki, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gozum, Irene Kiambao, Clarita Maglikmot, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Laureana, Simeon, Felino, Salome, Gloria, Hilbert, Simeon, Maria, Godolfredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Jose, Salvador, Juan, Severina, Mariano, Maria Luz, Severa, Lucila, Kenching, Lorenzo, Roberto Wang, Alfredo David Sr., Alfredo David Jr., Belen David, Generoso Pili, Rolly Paul Anita, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcela, George, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime Gaza, Maria, Marisa David, Cristana Gaza, Vivencia Ramos, Cristina Gaza, Julica David, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Lydia Paule, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Marcelano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Roberto Wang, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Hamong Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julia, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rogenio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Ernesto Alfonso, Arnel Kasupanan, Colombina Hinco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Randy, Charlie, Ferrando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Isidro, Mario, Erica, Mariano, Maria, Rafi, Feliciano Junior, Feliciano Senior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Edelberto Santos, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz Cunanan, Reino, Rey, Ronnie, Jose Flores, Cesar Bichocho, Dionisia, Emilio, Cornelia, Serafin, Rosalinda, Victor, Marcelo, Pablo, Mirna, Ernie, Justin, Jimmy, Eduardo, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria, Arsenio, Jerry, Angel, Gloria, Martin Manalili, Maria Victoria, Ruben Manalili, Sonny Diaz, Tomas Diaz, Remigio Garcia, Angelina, Mariano Malyari, Castor, Aurora, Maria Luisa, Maribel, Elpidio, Agapita, Ricardo, Jeffrey Reyes, Jose, Apolonia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso Hinco. Felipe, Hermenghilda, Marivic, Antonia, Jose, Poleng, Jose, Ernesto, Susana, Ricardo, Cristina Coronel, Rosalina, Agapito, Teresita, Agustin, Potenciana, Evangelista, Eleuterio Sunga, Jesus, Herminia, Evangelista, Aurora, Jose Nuki, Gregorio and Gloria Evangelista, Manuel, Gil Domingo, Esmelinda, Malayo Pinlac, Perlita, Virginia, Fortunato, Bernabela, Pablo, Francisco Senior, Gloria, Michael, Meliton, Ernesto, Victoria, Crescencio Junior, Crescencio Senior, Lou, Maria Lilda, Herman, Marcela, Nicolas, Kenneth, Corazon, Virginia, Ruperto, Lourdes, Rod, Irene, Alejandro, Escolastica, Demetrio Senior and Demetrio Junior, Filemon, Victor, Esteban, Nelia, Pablo Giao, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Pablo, Maria, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Ronald, Angel Mendoza, Manuel, Maria Nulud, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Virginia, Felix Cuenco, Aurora, Nestor Chomico, Ricardo, Aurea, Bernardo, Roberto, Agustin, Eduardo, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Juanito, Virginia, Faustino, Basilio, Conrado Senior, Maria, Edelberto, Nida, Serafin, Mario, Maria, Elmer, Benjamin, Trinidad, Hermania Rodriguez, Querubin, Maria, Prisciliano Cuevas, Among Rostico Cuevas, Antonio, Angela, Alejandro, Jose, Rustico Garcia, Ariel, Ligaya, Ella May Garcia, Jesus Soriano, Edna, Federico Martin Sr., Juanita, Silvestre Giao Sr., Anita, Rolly Paul, Apolinaria, Homer Garcia, Alfredo, Salvador, Maria Salonga, Marshall, Lorenzo Nulud, Rico Lopez Roman, Ponciano, Juano Manlutak, Sebelano Pinlac Jr., Magdalena, Teresita, Yuzon, Valeriano Soriano, Helena Bondoc, Almario Manlutak, Rafael Pangan Jr., Persidia, Restituto, Jose Sr., Jose Salalila, Arsenia Salalila, Zenon David Sr., Edna Garcia, Jacinto de Dios Jr., Seferino, Estelita, Virgilio Jose, Ramon, Remedios, Rodrigo, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing lugud at grasya ning Ginu tamung Jesucristo at ning Dios Ibpa, mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Kaniting aldo, atsu tana king kapat nang Domingo ning Adbyento, at antimurin ing kapitung aldo na ning kekatamung pamagsimbang bengi. At king kekatamung ebanghelyo ngeni, damdaman taya ing kwentu nung nukarin i Maria delawan ne king Judea ing kayang pisan i Elizabeth. At ing pamitagpu da reting aduang babai, migdalang tula, migdalang kapanatagan, at migdalang metung a pamipatilip karelang adua. At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misteryo nang Kristo, ganakan tala pamutsisyan ding kekatamung kinan at pamikasala, at king mipnung kababan lub anyawaran tamu ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sanang parati angga king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin ta. O Ibpa, lubus mayupayang Dios, ing misteryu ning alang angga mung amanu mikatawan yang tau king kekaming yatu inyang ing Virgen Maria, tegulaling na ing keyang bie, ban sumuyu king tangka mu. Iyangat mu ring isipan mi king masapsap a kapanaligan, king siwalang mipapasyag yang buklat mu ding kaisipan mi, ban kanita tanggap king Espiritung misasadya kekami para king keyang panyatang. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Miqueas. Nganang sasabi ning Ginu, Ika, Betlehem Efrata, metung ka karing pekamalating tribu ning Juda. Dapot keka ya mibait para kanaku ing metung a miral king Israel. Apanuyatan me ing pamilya na king metung a pamilyang atyu na kanita pang minunang panaun. Inya pabren na lang manabu ning Ginu karing kasalang da ring taung pinili na, angga king ibait ne ning metung a babai ing anak nang lalaki. Kanita ring makatagan karing kapatad na akayabe rong pasibayu ring anak ning Israel. Potang datang ne, panibalan na la ring kabalen na king upaya a manibatan king Ginu, at king kamalan na mismu ning Ginung Dios. Mibie-bie lang panatag ding keyang memalen, uling tanggapan da ring tau king mabilug a yatu ing keyang dangalan, at ipairal na ing kapayapan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ibalik mu kami keka, Ginu. Lupa mu, ipakit mu, at mangaligtas kami. Ikanta taya pu. Ibalik mu kami keka, Ginu, lupa mu, ipakit mu, at mangaligtas kami. Ibalik mu kami keka, Ginu, lupa mu, ipakit mu, at mangaligtas kami. Pakiramdaman mu kami, O Pastul ning Israel. Ika a makalukluk king trono babo ring kerubin. Ipakilala mu ing kekang sarili. Ipakit mu kekami ing kekang sikanan. Mekeni at iligtas mu ke ngan. Ibalik mu kami keka, Ginu, lupa mu, ipakit mu, at mangaligtas kami. O Dios ku, a mayupayang tutu, balikdan mu ke sanang pasibayu. Ibat banua mung matas, lawen mu kami. Iligtas me ing tenam mung ubas, ing tanaman a kekang tenam. Iting ubas a tanaman a kekang pepalubungan at pepasiknangan. Ibalik mu kami keka, Ginu, lupa mu, ipakit mu at mangaligtas kami. Dapot ingatan mu la't iligtas ding taung kekang pinili. Ing balayan a pigkaluban mung sikanan, kanita kapilan man e na ke magtaksil keka. Pagkaluban mu kaming bayung bie at purian da kang miyabe-yabe. Itamu ngan pu. Ibalik mu kami keka, Ginu, lupa mu, ipakit mu at mangaligtas kami. Ibalik mu kami keka, Ginu, lupa mu, ipakit mu at mangaligtas kami. Pamamasang king sulat kareng Hebreo. Inyang malapit neng dintang i Kristo keti king yatu, ngana, E ka maburi king sakripisyu at kareng ain a animal, dapot sidya mu kung metung a katawan. E ka tutula kareng ain a durulukan king altar o kareng sakripisyung kapamayaran kareng kasalanan. Kanita, ngakung sinabi, O Dios, atyu ku keni, ban tupad king kaburian mu, antimo ing misulat tungkul kanaku king libru na ning batas. Mumuna sinabi na, E ka maburi ni e ka tutula kareng sakripisyu, at kareng ain a animal, o kareng ain a durulukan babo ning altar, at kareng sakripisyung kapamayaran kareng kasalanan. Sinabi na iti, bista man deting sablang midadaun laag pa king batas. Kaybat nganang sinabi, Atyu ku keni, O Dios, ban tupad king kaburian mu. Inya, lalako na la ning Dios ding sablang matuang sakripisyu, at alila na la king sakripisyu nang Kristo. Uling tiparan nang Jesucristo ing kaburian ning Dios, inya itamu ngan malilinis tamu king kasalanan, king kapamilatan ning pamiyain na king sarili nang katawan, minsan mu at para king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing alipan ning Ginu, malyari kabud kanaku anti ing gingkas mung amanu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. E melambat, ginayak ya i Maria at marapal yang minta king metung a balen king kabundukan ning Judea. Minta ya king bale nang Zacarias at dininan neng mayap a oras i Elizabeth. Inyang dimdam nang Elizabeth ing pamagmananu nang Maria, ginalo ya ing anak king atyan na. At i Elizabeth kitmuan king Espiritu Santo. Migsalita yang masikan, ngana, "Mapalad ka karing sablang babai, at mapalad ya naman ing anak a mibait keka. Makananu kung pengaintuliran ing dalawan na ku ning ima ning kanakung Ginu? Uling kabud dimdam ku ing kekang pamagmananu, ginalo ya ing anak king atyan ku king tula. Mapalad ka, uling paniwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu." Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. If you will be given the chance, nung dinan da kang pamakitagun, ninu mu ing buri mung akayabe ngening Pasku? Kaninu ka mangulila ngening Pasku? Kapilan mu tauling peparamdam ing pangaatyu mu, ing presensya mu king taung pakamalan mu? O kapilan da tauling penamdaman ing atyu ka king siping da ban maging kayantabe ra king bie da? Ing kekatamung ebanghelyu ngeni king kapat nang Domingo ning Adbyento, tungkul ya king pamamisita nang Maria king kayang pisan a i Elizabeth. Agpang karing tagasulat na kanu ning meging bie nang Maria, atin la kanung aduang pamiparehas deting aduang babai a mebanggit king ebanghelyu. Ing mumunang pamiparehas da, yapin itang i Maria ampo i Elizabeth ilang adua, kitmuan la king grasya, king mipagkaluban lang pekamaragul diling kalam. I Maria maging anak neng Jesucristo, ing ausan dang Emmanuel, at i Elizabeth maging indu neng Juan Bautista, ing runner na ning Mesias. At ing kaduang pamiparehas da kanu deting aduang babai king ebanghelyu, ila pin itang i Maria ampo pa i Elizabeth, parehas lang dinalan maragul a kamarinayan king bie da. Ilang adua, penamdaman da ing maragul a kamarinayan king mismung sarili da. I Maria, pikatulan de, mamarites de, pikakarine de ring mismung pamilya na uling bayu la pa miyabe Jose, mebuktut ne. At ing mismung pamilya da, uling e na antindian na ing planu na ning Dios kaya, ila mismu tatakwil de. Anya, ausan deng malantung, ausan deng babaing disgrasyada, i Maria. I Elizabeth, metung a maragul diling kamarinayan a dinatang king bie na. Yapin itang e ya mikakayanak. At king karelang tradisyun, istung e ka mikakayanak, buri nang sabian ala kang kwenta, ala kang ulaga. At i Elizabeth libutad ning kayang ketuan, mebuktut ya at idala ne i Juan Bautista. At iting maragul a mengapalyari king bie da, lalawen da anting mekan, pigagap ampong liligalig karela. Sasabian da pu ring talasulat, i Maria kanu, uling sobra ya kadakal isipan, miyaliwang bage ing kayang pigagap, bang kanita ma-relax ya, bang kanita magpalako yang stress ing gewa na, pintala ne ing kayang pisan, i Elizabeth. Deting aduang babai ngeni parehas lang mangulila king metung a tau a makaintindi karela. Parehas lang mangulila king metung a presensya a maging kayantabe da king pagdalanan da. I Maria, king kayang kayanakan, akakit ne i Elizabeth a pisan na a malyaring makasaup kaya, uling king dakal da ring karanasan a delanan na kilub na ning 80 banua. At i Elizabeth, libutad na ning ketuan na, manakit yang inspirasyun ampong sigasig king kayanakan na ning pisan na, i Maria. Mangulila, manintun taung makaintindi karela. Ikayu pu, kaninu kayu mangulila ngening daratang a Pasku? Kaninung presensya ing panuntunan yu ngeni king siping yu? Dakal pu kanung miasawa ing mikakawani ngeni ing sangkan, uling ala na lang oras bang kanita balikan ing sangkan obat miasawa la. Ala nong oras balikan ing pamakitagun at karanasan anyang mipaglolo la pa. Ala nong oras balikan ing sangkan obat tingwanan da ing pamagtipan da. Dakal pengari ngeni king kasalukuyan a panaun, king kasakit na ning bie. E na mu makagyu king ing tatang yang magobra. Neng kai kailangan ing tatang ampong i mama ko la, bang kanita adinan dong masanting kabiayan ampo pang kabilian ding anak da. Nung kaya pin ding anak malalakwan la at mangulila la king presensya na ning metung a pengari. At neng kai deting malalakwan a anak potang magrebelde la o agyang ali la, agyang e la bubulad potang kutnan mu la nung nanung milyari karela, ing pakibat da keka, e ku naman kailangan ing maragul a bale. E ku naman kailangan ing masanting a cellphone. E ku naman kailangan mag-aral king masanting a eskwela. Ing kailangan ku, metung a ima. Metung a imang makaintindi kanaku. Metung a imang lumingap at magmalasakit kanaku potang masakit ku. Metung a tatang a munye proteksyun kanaku potang atyu ku king alanganin a kabilian, pauli da ring dakal a pagdalanan ku. Metung a pengari a atyu king siping ku, bang kanita suportan ampong antabayanan da ku. Obat mi-break kayu ning boyfriend mu, obat likwan na ka ning girlfriend mu, alang oras, alang atensyun. Ngening Pasku, nung atin bebe time, nung atin me time, sana atin din family time. Nung atin bebe time, atin me time, sana ngening Pasku, atin family time. Atin pa pu kekayu ing anggang ngeni agnan-agnan la pang mamangan? Agnan-agnan ko pang mamangan? Metung pu kanu karing kultura mawawala na ngeni kekatamung Pilipinu. Yapin itang e ta na agnan-agnan mamangan. Nanu wari ing sintingan na ning agnan-agnan yang mamangan ing pamilya? E wari king arap na ning lamesa, karin maralas mabubuu ing miyaliwang karanasan ampong pamakipagtagpu. Kapilan yu pamulasan ding anak yu? Kapilan yu pangamuanan potang migkamali la? E wari potang kabang mamangan kayu, kabang mimilup kang sabo, kakatak ka. E ne maibug makasubu ing anak mu, uli da ring dakal a sasabian mu. Kapilan na ka sabianan ning anak mung atin yang problema, king ating milyari kaya? Potang mamangan kayu, tiyempuan na, itang atyu ka king mood, kaybat sabian na ing pagdalanan na. O yan kanu ing mawawala ngeni. At nanu waring atin, hindi ba't sa harapan ng hapagkainan, doon natin binubuo ang mga alaala na patuloy nating binabalik-balikan, mga alaala na ating binuo at pinagsaluhan? Kapilan yu penamdaman ing presensya da ring taung pakamalan yu? Ninu ing tau o kaninu kayu mangulila ngening Pasku? Bayu ke arian ing homilya ku, atin kung aganakang metung a kwentung dimdam king metung a pari. Atin kanung miasawa. At deting miasawa, atin lang aduang anak. Lalaki lang pareu. Ing lalaki, doktor ya, at istung muli ya ibat king obra, palagi yang excited. Uling istung dimdam da ne ring anak na ing kalaksing na ning gate da, siguradu na lang mulai. Saganan de i tatang da munta la ketang awang batyon de, kabang magmaniobra at magpark la, kabang kakawe la. Anya pin ining tatang, pane yang masaya agyang mapagal ya, siguradung ing tima na malwalas, ing lupa na malwalas, at ing pakiramdam na mayan, uling salubungan de reting anak na. Misan a bengi, aisipan na nining tatang bayu yang sweldu, dumalan ya king supermarket. At kaybat, sali na lang regalu, pialungan. Uling excited yang muli ining tatang, pemilis na. At anyang damdaman da ne reting anak ing kalaksing na ning gate, papulayi no namang sinagana. Kalupa na ning dati, atyu la ketang awang, kakawe la, panenayan deng makatiman i tatang na. Anyang lawen ne ning tatang, magtaka ya, ot ing pangane yang atyu, ala yu ing bunsu. Anyang lawen na ing oras, aro, medis oras ku. Matudtud ne kanyan ing bunsu ku. Kabang lalawen ne ning tatang ing anak nang pangane makatiman, mamatras ya, at kaybat bigla yang sinalta ing kotse. Kaybat ngana, akalingwan ku ne namang linele ing pangalsu ku king gulung. Uling excited yang ibie ing kayang regalu kareting adua nang anak, kinua no king gulut at kaybat kinuldas ya king saken. Kakuldas na, ining tatang ginulisak yang masikan. Uling ing sangkan, obat linuksu ya ing saken, yapin ya ing bunsu na. Aparalis ne, makasipit ya buntuk king parulang. At uling e na atanggap nining tatang ing kayang denasan, e na apatawad ing sarili na, kikyak ya. Pekisabi nang mayap king asawa na at king pangane nang anak, ing e de kikimutan itang kuartu nung nukarin ya magkuartu ing bunsu. Nung makananung likwan ing pipamiblasan na, itang ulas a pigkeran na, itang pialungan a kalat-kalat ketang floor, pekisabi nang mayap ing e da kikimutan. Uling istung muli yang magobra nung dati, excited ya uling akit na lang makabatyo ding adua nang anak king awang, ngeni excited ya uling didiretsu yang tambing king kuartu nung nukarin ya migkuartu ing bunsu na. Misan a gatpanapun maranun yang minuli, magtaka ya, obat malinis. Pantunan no retang pialungan a dati nang akakit karin, alalu. Dere-deretsu ya king kuartu, magtaka ya, pakatuklip ing ulas, mimimua ne. Uling sabi na pin, e da kikimutan. Lued ne ing kabinet na ning bunsu nang anak a lalu ring malan ampong miyaliwang pialungan. At kaybat ikit ne ing pangane, tatalnan ne itang robot a seli na kaya bayu ya mate. King kamuanan nining tatang, pengamuanan ne ing pangane, angga ketang atampaling ne. Kikiak yang milai ining pangane nang anak king ima, at kaybat ining tatang kikiak ya naman king sakit na lub, uling sasabian na, "Oyni namu ing alaalang atin ku king anak ku, obat kimutan yu pa?" Anyang maglakad ya papunta king awang, menakit yang kaun. At king kaun ketang babo ating makasulat, ngana, "Dear Santa, huwag niyo na po akong bigyan ng regalo ngayong Pasko. Maaari ho bang dalhin mo na lang ang mga laruan at gamit ng kapatid ko kung saan man siya naroroon ngayon? At pwede niyo ho bang pakisabi sa kanya, huwag siyang mag-alala sa amin. Akong bahala kay Papa at Mama. Pakidala niyo lang po sa kanya ito upang maramdaman niya na kahit wala siya sa tabi namin, naaalala pa rin namin siya." Kayari neng binasa nining tatang ining sulat na ning pangane nang anak kang Santa, ginalewung ya at pipapulai yang pintalan ing pangane at kaybat kinaul ne. Anyang kaula ne, kanita na penamdaman nining tatang migbalik king kayang panimanman ing atin pa palang metung a anak ing mangailangan king pangapengari na. Atin pa palang metung a anak ing mangailangan king proteksyun ampong suporta na. Atin pa palang metung a anak ing mangailangan king mismung presensya na. Ikayu pu, kapilan yu tauling peparamdam ing pangaatyu yu siping da ding taung pakamalan yu? Kitnan yu la kaya ding taung kaluguran yu nung mangulila la kekayu? Sana ngening Pasku, kabang bibie tamu ing pangaatyu tamu siping da reting taung pakamalan tamu, e ta ne damdaman pasibayu itang kanta a daramdaman tamu ning Pasku. Nanu ya ita? Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. The best present that we can give to our beloved is our presence. Let us make them feel that we are there for them. Let us make them feel na atyu tamu king siping da, susuportan ampong antabayanan ta la. That is the visitation of Mary to Elizabeth, the visitation of her assuring presence. Amen. Talakad tamu pu't ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linanang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pangisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King panyatang na king yatu i Kristo ngana, O Dios, atyu ku keni ban tupad king kaburian mu. Mananu na sanang i Jesus, kasya na ing panalangin ta king aldo a iti, ban migit yang tumula ing kekatamung yatu, at karing balang panalangin nga tamung makibat, datang na ka, Ginung Jesus. Datang na ka, Ginung Jesus. King metung a malating baryu ning Juda, mibait ka anting pastul ding sablang bansa. Manalangin ke keka para karing mamuntuk na ning Santa Iglesia at ding bansa. Suyuan at galangan do sana ding maluka, ipanalangin mi keka, O Ginu. Datang na ka, Ginung Jesus. At danan mu sanang kapayapan ding mitutunggali at bansang migigera, ban makiramdam da ing tangis da ring anak. Uling iti ya ing siwala ning Dios, ipanalangin mi keka, O Ginu. Datang na ka, Ginung Jesus. Mikatwan ya king Espiritu i Elizabeth, malugud neng tinggap i Maria. Manalangin ke keka para king karelang indung magdalang tau at paintungul a pengari, ipanalangin mi keka, O Ginu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing anak ginalo ya king tula inyang malapit ya ing Tagapagligtas. Bustan mung magsaya kami at ding sablang komunidad king kaniting Pasku, dalawan me ing kekang balayan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ginu, kaburian nang Ibpa ming atyu banua ing miyatdanan keng bie, tula at ligaya. Isadya mu keng magdulap king kaburian na king sablang dapat mi. At bustan mung sabian ming ati ke keni, kayabe mu at Indu mi, ngeni at kapilan pa man. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun, matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang isaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, mananu na sanang ing upaya ning Espiritu, a pepabanal kang Maria, ing indu ning kekang Anak, pabanalan no reting ain a bibili mi babo na ning altar. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami antimong tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni, panayan mi ya itang aldo potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita, maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mipnung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ding sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, ngaming makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngan ngening masayang kakanta. Tune ka ping banal, o Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi ing pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing keyang disipulus at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamat ya keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulus at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Mapagkumbaba ming pagamu-amu, ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Virgen Indu ning Dios, kayabe ding apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekabanan ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas karing sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan ya ing babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kainan at pamikasala, nune lawen mu ing kekaming kayapan, ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me't bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nio ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata ngan sana, angga king bie alang angga. Amen. Buri ta la mu pung pasalamatan ding familia a minyindi king kekatamung kandila ngening kapat nang Domingo ning Adbyento, ing pamilya da ri Norma David and family. Palakpakan ta la pu. Bukas pu ding, at makanyan mu naman ding midaun karing kekatamung la makaipamye karing pakakalulung kayabe na ning parokya, ila pin pu ding pre-K na, dalakitan, ampo pa ring Basic Ecclesial Community Organization. Palakpakan ta la pu. Bukas pu, ing manyindi king kekatamung kandila, iya pin pu i former Mayor Dante Torres and family, at ding midaun lamak, ila pin pu ding EMDC, Music Ministry, ampo pang Popular Devotion. Agyang e kayu pu kayabe kareting organization, nung bisa kayu pung midaun, bang kanita lalung dakal ing kekatamung ipamye karing kaparokya tamung mangailangan, you are much welcome to offer kareta pung buri yung idaun. At ing makatutuk at ing maka-assign na idaun pu bukas, canned goods. Ne pu, canned goods. At ngeni pung kapat nang Domingo ning Adbyento, dapat last week ya pa ini, oneng mekalingwan ya pu, mika-second collection tamu pu. Nukarin ya pu miras ing second collection a ini? Ini pu makatalaga ya para king family and life. Itang 30% na pu ning total collection, miras ya king Episcopal Commission o king CBCP. Itang another 70% na nitang total collection, mibie ya king kekatamung arkidiosesis. At nukarin la pu magamit deni? O reni pu ding pondung gagamitan na ning kekatamung arkidiosesis karing miyaliwa nang programa tungkul king pre-K na seminar, tungkul karing pamiyasawa at ume pa mung miyasawa. O reni pu detang gagamitan tamung pondo para karela. At atyu la pu ding manyalon. Matudtud no pu ata. Pasibayu pu, ulitan ku, atin tamu pung second collection. Ating second collection a ini makatalaga ya para king family and life. Ing 30% na pu, miras ya king Episcopal Commission. Ing 70% na, miras ya king kekatamung arkidiosesis. At apin pu deni retang pondo magagamit karing miyaliwang programa, makapatungkul karing kakasal, karing miyasawa, at bayu pa mung miyasawa. Kekayu pung alang sawang sasaup at susuporta karing miyaliwang pamangailangan na ning kekatamung parokya at karing miyaliwang programa gagawan tamu, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Akalingwan ke mu pu, bukas atin tamu pung misa itang alas 9 ning abak. Deta pung e mekasiba, atin tamu pung misa bukas alas 9 ning abak king kekatamung parokya para king kapat nang Domingo ning Adbyento. Salamat pu. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting sakramento tatanggapan mi ya ing pangaku na ning kaligtasan. Kabang lalapit ing Paskung pangabait, pasulungan mu ke sana king kasalpantayanan at lugud, ban apagmasusyan mi ing panyatang nang Kristong kekaming Talapagligtas, a Ginu mi mangga man king alang angga. Amen. The best present that we can give to our beloved this Christmas is our mere presence. Kekayu ngan pung sablang tinagun at mekisanmetung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko sana at ingatan, antabayanan at pakamalan ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.